Buang, habiskan. Nah, baik, kita mulai ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Adik Ahmad Lutfi, apa yang dikeluhkan? Batuk sama mual-mual ya. Sudah berapa hari? Sudah lama? Nah, sudah berapa bulan? 2 bulanan. Batuknya terus sama suka mualnya kalau apa? Kalau salah makan apa kalau kenapa? Atau tiba-tiba mual atau gimana? Oh, tiba-tiba mual. Oh, gitu ya. Lambung nih kemungkinan ya. Kemudian dari lambung ya, Mbak Lutfi ya. Coba saya akan lihat dulu ya, betul lambung atau bukan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sini Ahmad Lutfi suka batuk dan mual-mual. Kita akan cek dulu titik lambungnya. Ada masalah atau tidak? Enggak, sakit ya. Oke, sekarang kepalanya di sini. Mana kok kepalanya? Muter tadi. Madepnya ke sana, ke sini, kakinya di sini. Ya, ya seperti itu. Baik ya. Nah, ini teman-teman untuk titik lambung yang nggak sempat ke sini atau mau jauh dari lokasi saya, titiknya itu ini berikat bawah. Kita tarik. Nah, tengah-tengahnya ini, tulang ini adalah torakal 7. Ini masalahnya ada di torakal 6 di atasnya. Mana tadi? Ini ya? Ya. Jadi kalau kita tekan, ini kita tanyakan ke kliennya, sakit apa enggak? Saya ternyata sakit. Sakit ya? Nah, kemudian kita cek di kanan dan kirinya. Yang ini sakit enggak? Ini sakit sebelah kiri. Kemudian yang ini enggak. Jadi dia sakitnya di sebelah kiri, maka nanti kita harus di reposisi ya, jadi lambung ya. Oke, Lutfi kembali lagi ke saya. Baik ya, usia berapa sih sekarang Ahmad Lutfi? Berapa tahun? 15 ya, 15 tahun. Berarti kelas 3 SMP. Oh ya. Lutfi, saya tanya dulu ya sebelum saya terapi, apakah selama ini adik Lutfi itu sering merasa takut, cemas, khawatir yang terlalu dalam? Suka begitu? Yang kedua, apakah selama ini adik Lutfi itu sering memikirkan sesuatu yang nggak perlu dipikirin? Overthinking itu mikirnya dilebih-lebihin, berlebihan. Batuknya terus menerus atau jarang-jarang keluar dahak gitu ya? Suka begitu apa enggak? Suka begitu ya. Jadi sehingga kita tambah was-was gitu ya. Oke. Yang ketiga, apakah selama ini adik Lutfi itu mudah tersinggung dan kurang cuek? Mudah tersinggung dan kurang cuek, iya apa enggak? Iya. Suka mudah tersinggung sama teman, sama ucapan, dan kurang cuek, kurang bodo amat gitu. Suka begitu ya.
Oke, kemudian suka pusing nggak kepalanya? Oh enggak. Ya. Ya itu, ya. Jadi kenapa saya tanyakan seperti itu? Karena Allah SWT berfirman, "Wa ma asabakum min musibah fa bima kasabat aydikum wa'fu ankum katsir." Jadi kata Allah itu bahwa semua musibah yang menimpa kalian itu semua disebabkan karena tangan-tangan kalian sendiri. Dan Allah Maha mengampuni dosa-dosa kalian yang banyak. Jadi kata Allah bahwa kalau kita kena sakit lambung itu semua itu disebabkan karena kesalahan kita sendiri. Kesalahannya apa tadi? Jadi suka takut, cemas, khawatir, mudah tersinggung. Terus yang ketiga overthinking. Ya, siapapun yang memelihara 3 pikiran ini pasti sakit lambung. Gitu ya. Maka nanti ini harus dihilangkan. Ya. Oke. Baik, kalau begitu Adik Lutfi, kita awali terapi ini dengan mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita minta maaf sama Allah Subhanahu wa taala. Harapannya Allah mengampuni dosa-dosa kita dan Allah menurunkan kesembuhannya. Ya, siap ya? Oke, tundukkan kepala. Pejamkan mata. Ambil nafas lewat hidung, buang lewat mulut. Ambil nafas lewat hidung dan buang lewat mulut. Lakukan seperti ini terus sambil nunggu aba-aba dari saya. Mulai sekarang, seluruh beban yang ada di kepala, lepaskan. Seluruh beban yang ada di kepala, lepaskan. Seluruh beban yang ada di bahu sebelah kanan, letakkan di sebelah kanan. Dan seluruh beban yang ada di bahu sebelah kiri, letakkan di sebelah kiri. Seluruh beban yang ada di kedua tangan, lepaskan. Seluruh beban yang ada di dada dan di perut, lepaskan. Dan seluruh beban yang ada di punggung dan di pinggang, lepaskan. Dan seluruh beban yang ada di kedua kaki, lepaskan. Dan sekarang rasakan rileks dari ujung kaki hingga ujung kepala. Rasakan rileks dari ujung kaki hingga ujung kepala. Dan saat ini Lutfi bayangkan seolah-olah Allah berada di atas, sedang melihat diri kita. Bayangkan seolah-olah Allah berada di atas, sedang melihat diri kita. Rasakan seolah-olah saat ini sedang dilihat oleh Allah dari atas. Rasakan seolah-olah saat ini sedang diperhatikan oleh Allah dari atas. Betul-betul rasakan seolah-olah saat ini sedang dilihat, sedang diperhatikan oleh Allah dari atas. Dan sekarang di hadapan Allah, akuilah bahwa sakit lambung yang saya rasakan saat ini itu karena tangan-tanganku sendiri. Di hadapan Allah, akuilah bahwa sakit lambung yang saya rasakan ini itu karena kesalahan saya sendiri. Ya Allah, ini salahku. Dan sekarang mohonlah ampun kepadanya. Mohonlah maaf kepadanya dengan ucapkan Astaghfirullahaladzim. Ampuni hamba ya Allah. Astaghfirullahaladzim.
Ampuni hamba ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Ampuni hamba ya Allah. Wa atubu ilaihi. Dan hamba bertaubat kepadamu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin. Ya Allah, meskipun perutku sering mual dan saya sering batuk, saya ikhlas menerima ini. Saya ridho ya Allah, dan hamba pasrahkan kepadamu untuk kesembuhannya. Ya Allah, meskipun perutku mual dan terkadang batuk-batuk, saya ikhlas menerima ini. Saya ridho ya Allah, dan hamba pasrahkan kepadamu untuk kesembuhannya. Ya Allah, meskipun perutku sering mual dan batuk-batuk, saya ikhlas menerima ini. Saya ridho ya Allah, dan hamba pasrahkan kepadamu untuk kesembuhannya. Terima kasih ya Allah. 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 Ambil nafas yang dalam lewat hidung. Hembuskan perlahan dan ucapkan terima kasih ya Allah. Ambil nafas yang dalam lewat hidung. Hembuskan perlahan dan ucapkan terima kasih ya Allah. Ambil nafas yang dalam lewat hidung. Hembuskan perlahan, buka mata dan ucapkan terima kasih ya Allah. Iya. Allah SWT berfirman, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Dan apabila aku sakit, maka dialah Allah yang menyembuhkannya. Jadi di sini saya tidak bisa menyembuhkan. Di sini saya yang bisa membantu Ahmad Lutfi ya, untuk menjemput kesembuhannya dengan totok punggung sinergi. Tapi kesembuhan itu mutlak ada di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dibuka. Maksudnya kayak Bapak gitu? Iya, jadi gitu. Sebenarnya ini juga Pak, kalau ngurutin mijetin enak banget badannya Pak, atau Bapaknya. Siapa? Ini kalau mijet-mijet. Ini memang harus enak. Yang penting sembuh. Berapa biayanya Pak? 5 juta. Berapa kan? Sebulan? Ini sakit? Ini? Ini ya? Ini ya? Ini? Ini? Sakit? Enggak? Ini? Enggak ya? Penabung doang ya? Mungkin ya, penabung aja ini. Ini untuk ini. Baik, kita langsung akan adjustment di titik rambut ya, yang ada yang tidur ya. Tarik nafas, buang, habiskan. Nah, rasa? Good? Ya, gitu ya. Ini limpahnya. Tarik nafas, buang, habiskan. Limpah nggak ada masalah.
lambung doang. Oh, ginjal malahan. Susu pak. Nah, ini juga ini pencernaan ya. Iya, emang pencernaan menurut Pak itu Pak. Saya juga bingung. Nah, semua ya. Jadi lambung, cara reposisi seperti itu kawan ya. Ini insya Allah lambungnya bisa langsung tes minum kopi, makan sambal nanti ya. Dipulang langsung bisa dites. Apakah sudah pas atau belum? Nah ini alasannya ya kenapa sakit lambung itu kok nggak sembuh-sembuh setelah minum obat. Karena ada saraf kejepit di titik ini, tapi tidak pernah di reposisi, dikasih obat ini nggak bisa sembuh dengan obat. Jadi ini ada saraf kejepit di torakal 6 dan 7. Kalau torakal 6 itu langsung ke saraf lambung, kalau torakal 7 itu bikin iritasi di lambung. Maka tujuannya kita benerin sekalian. Maka insya Allah dengan kita reposisi ininya, titik lambungnya itu langsung bisa dites. Bisa minum kopi atau makan sambal gitu, yang misalkan minum kopi langsung mual, nanti bisa dicek apakah masih mual apa enggak. Kalau memang sudah sempurna posisi bantalannya, biasanya sudah langsung nggak ada mualnya. Gitu ya kawan ya. Semoga bermanfaat buat kalian semuanya. Kalau video cek ya. Itu kecil sekali anaknya. Anak kehidupan. Yang gendut, subur dan makmur. Makan saya berapa kan? Makan. Siap jadi terapis? Oh, jangan, masih SMP Bu, biar kita belajar dulu. Kenapa Pak? Ini mau masih SMP, suruh jadi terapis ya nggak bisa. Biarnya baru belajar ininya aja udah mumet. Hah, main HP mulu Pak. Ibu saya. Si motor, biar mainan motor mulu itu ya. Enggak? Mau katanya. Nah, sakit kosong terus. Ya. Nah, masukin tangannya. Agak mundur dikit. Ininya, badannya ke belakang sedikit. Ya. Baik, kita akan adjust secara general untuk di titik torakalnya. Ini kuat ya. Ini kuat sedikit. Saya masuk sini tidur, yuk tidur. Nah. Mesin Bi. Mesin kenapa saya buang? Nah, dikit. Ya, tinggal sisanya. Tadi udah keren banget ininya. Sekarang tidur terlentang ya, kepala sebelah sini. Ini gitu. Kepala lurus. Masih. Dan mas. Oke. Untuk panggul aman ya. Jadi panggulnya ini nggak ada masalah. Semua dalam kondisi oke. Jadi memang hanya di hanya di sini aja ya. Lu kok ini yang sakit tangan. Kaki ya? Kaki sakit nggak? Nggak. Udah nggak? Enggak, ini nggak ada masalah ya. Sekarang duduk. Menghadapnya ke sana. Ke sana. Walaupun masih kecil kan nggak stroke ya. Ya. Itu kenapa bahasanya ya? Nyaman ini? Kekencangan enggak? Kekencangan. Sini. Aman ya. Mantap. Apa yang Anda rasakan? Ayo, jangan tangan dulu. Sampai mana tadi? Gitu ya. Banyak banget tadi kayaknya.
Ya. Keren kamu bisa relax soalnya. Jadi benar-benar mantap. Sakit ya? Enggak. Ini bagus ya. Pas aja. Miring dulu ya. Bangun tapi miring dulu. Miring tuh. Iya. Oh, miring dulu, Ya. miring dulu, miring. Ini. Miring. Oh, Miring. baru ini. Miring. Ada bangun. Ya. Susah pak keberatan dadang. Pusing. Agak pusing ya. Oke, ya sekarang duduk deh kalau ada pusing. Nah, sini, ada. Up, up, down, up, down, up tidur sini loh. Up, down, up, down, up tidur sini. Mantap? Mantap. Bos, senyumnya beda ya. Kayak ibu datang kecut banget ya. Sekarang mau aja senyum-senyum ibu. Coba lihat video pas lagi datang lah ibu. Ibu kayak orang oleng kan. Emang rasain kan gak sih, nggak tidur itu pak.